Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ХӀурматиял районцоял, жакъасеб передачаялда нижеца нужее бицине ва бихьизабизе буго наркотиказул ва психотропныял веществобазул хӀакъалъулъ. Цебе заманалдаса нахъе кинабниги халкъалъ хӀалтӀизабулеб букӀана наркотик, дару хӀисабалда. Жакъа къоялда жаниб гьединал гӀакълу-лъай хисизабулел, ай наркотикал правительствоялъ гьукъун руго. Гьел жидехъго цӀуниялъухъ туснахъалъуре ккезе рес буго. Кин букӀананиги буго цо хасаб халкъ, гӀадамал, гьел наркотикал хӀалтӀизарулел, бегьулилан рукӀунел. Гьелги ккола жидего кеп щвезе букӀине гьарулел гӀадамал. Лъай-гӀакълу гӀадамасул хисизабулел препаратал руго гӀемерал, гьездаго гьоркьор руго антидепрессанталги алкогольги. Бищунго хӀинкъизе ккараб буго гьел ричизе ва росизе бегьулел рукӀин. Нилъер районалъул администрациялъул ва гьединго гьеб хӀалтӀи тӀаде кколезги гьабулеб буго кӀудияб хӀалтӀи гьел наркотическиял препаратаздаса районалъул гӀадамал цӀуниялъе. Ассаламу алайкум. Кибего балагьулел. Нилъер районалда бугоха главасул распоряжениялда руцӀара антинаркотический комиссия. Гьеб комиссиялъул буго 24 член, гъорлъ уна чи. Ну, гьениб комиссиял гъорлъ уна, начиная с правоохранительных органов, педагогал руго гьениб, хала нижер администрациялъул отделы начальниказул, образованиялъул чагӀи, учителя там на местах, школьные, комиссии по несовершеннолетних специалистов. Ну, короче, гьединан 24 чи гьеб комиссиялъул. Ну, комиссиялда цадахъ гьеб наркотикада хурхун хӀалтӀи гьабизе главасул распоряжениялда гӀорцӀун буго рабочая группа. Гьанже гьеб рабочая группаялда ун кинабниги 64 чи. Гьелги руго, гьелго школалда руги психологал, больницалъул психиатрал руги, наркологал руго гьениб гъорлъ. Гьенир руго участковыял, гьелго комиссии несовершеннолетних специалистов, гьелго инспекторал несовершеннолетних. Ну, гьел группа рикьун рукӀунаха, жидер-жидер группа, жидер-жидер направление, там Гоциркинский, Харахинский, ГьантӀалъиялда, соответственно, гьел группаца гьабули хӀалтӀиги букӀунаха, жидер-жидер направлениялда, жидер-жидер школада, в основном молодежьлъун. Ну, общее состояние кинилан нилъер районалда бугилан ун хадуб, исанаги за 9 месяцев илан босаниха уже середина сентября, гъоркьисги районалда букӀана где-то и в прошлом году, 18-й год, 19-й год, анлъго уголовное дело. Гъоркьисги ван анлъго уголовное дело, наркотикада хурхун, исанаги гьединго буго, я рост гьечӀо, я снижение гьечӀо, в настоящее время гьединан цого уровеналда гӀадинчӀо. Гьединго уголовное дело гури, административный протоколги рукӀунаха гъолъул, гъолги цо гури жо сагьалъун, жо гӀакълу гьечӀелъилъун, гъолохъул протокол, гъолохъа, ну, уголовное дело гьайс ккани гъозда определённое количество наркотиков я хӀалтӀизабули, я бичули, хала я употреблять гьавули чи, гъодина ккола уголовное дело. А гьал административный, более лёгкие наказания, штраф къотӀула, гьал руго. Жодорго Инстаграмалда, ВКонтакталда пикри гьайчӀогун, гъоб конопля букӀа, цогиги наркотический жо букӀа, жодорго сайталда букӀара, жодорго Инстаграмалда букӀа, жодорго Контакталда букӀа, соцсетида гьавгилъун, играться гьолго, жалго самый лъачӀого ха жододого, жалго гьадинал гъоркьиккун, гьединаб протокол гьол гӀадиг букӀара гьаласун. Гъоркье лъазе гьел гӀолилал сундаса байбихьулел гьагъаб наркотический препаратал гьаризе? Ну, бищун квеши жого гъоб, нилъер районалда гьабсагӀат босун где-то 15 чи вуго больницалъул учёталда чӀван, непосредственно лечениеги гьоли, хала контроль гучи. Ну, это не значит, тӀокӀ гъоб чияс гъоб хӀалтӀизе гьоли, ин контроль гьечӀилан. Нилъер лъачӀогун молодёжалъ хӀалбихьизилан цо къорлъ пробовать гьун, гъоб распространять гьоли, гъоб бичул чагӀазул, первая доза бесплатная он, гьагъадинанан цель букӀуна гъозул гъоб распространить гьезе, хӀалбихьизе, молодёжалда гъоб хӀалбихьизе кьезе хозе. Ну, и гъоб кьоли къайдаги батӀи-батӀи буха, даже через интернет. всякий гъол лъолеб бакӀал рицун гъуй, гьанже бигьалъун мун гъози кквезе гъол захӀмалъулев правоохранительный блокалъе гъол распространение толел чагӀи гъоз батӀи-батӀи каналалдасан къваригӀарал чагӀи ралагьулев, гъоз гӀарац перечислять гьолев, гъозда бугеб бицунев вуго, гьадин бакӀалда бугилан, гъоз инекӀун бозулев вуго. Гьеб сунтӀби чи тӀубанго нилъер гӀайсаябеде лъимазухъе щолареб жо гьеб гьечӀоха, гъоб щвечӀун, босичӀун букӀине гьелъул бичӀчӀи кьелъул хӀалтӀаби учительзаца гьабулев гищин нуца хал. Нижеца чанги случай гьанже гъоб, обратно гъоб гьадинана телевидениялсан гъоб жо гьора ахир цӀакъ мекъ бихьула гъоб родительзаде, яра нужеца гьабурайищ, жиндир лъимер гунуйищ букӀунарилан, гьехал нижеца гъол школаде ун, родительзаги ахӀун бичӀчӀизел ола, гьардинан жо лъимер гьаб бакӀалда бачӀун йиго, например, Хунзахъ, пример, бачун йиго, цин Сверуда, гьени рачӀун, гьен тукатӀаса босун, гьанже гьени гьеб бичӀчӀизе лъолел чагӀаздаги лъазабун букӀана нижеца, гьеб духовенствол чагӀиги ункъан дун гьеб жо, те гьеб жо лъималаца босулеб буго. Обратно гъолго лъималаца бабушкаца витӀана, дедушкаца витӀана, эбелалъ витӀана, инсуца витӀана илан, гьагъ боси босун, гъози сунтӀилан, как сунтӀ нилъер жакъа как наркотический средство рикӀкӀунаро. И поэтому гъолде гъоб доступ буго гъозул. Гьала гъоб лъазабун мунха гъол бичул чагӀаздаги гьеб лъималазухъе гьеб жо биччаге, кьоге, тем более нуж цо нухалъ вачӀарав чи кӀиел вачӀун, я эбел инсуде гьикъе, гьавас дуридин вачӀун йиго, нуж витӀулищ, витӀуларищилан. Ну, нижер определённый круг лъималазул буго, гъоб контроль буго, гъоб хӀалтӀизе гьол жо гьолиха гъозда, конечно, хӀалтӀиги гьол, гъол контроль рукӀуна. Гъолъул хӀалтӀи гьол. ХӀалда рукӀо гъодинал лъимал? Ну, рукӀинарищ, рукӀуна. Родительзадаги лъал гъоб бичӀчӀизе гьол нижеца. Ну, да, контроль гьез чӀун хӀалтӀи гьез кколеб контингент бугони лъималазул. ЦӀикӀкӀунисеб гьеб опиумалъул къадар бугеб ва бекьулеб, бичулеб бакӀ ккола Афганистан. Гьенисан гьеб бичула Россиялде ва Европалде. Цо сагӀаталда жаниб гьениб гӀезабулеб опиумалъул къадар буго 8 тонна. Афганистаналда опиум гӀезаби цӀикӀкӀана американцал гьенире рачӀаралдаса нахъе 40 нухалъ. Бищунго хӀинкъизе ккараб буго наркотик аптекалдаса босизе бегьулеблъиги. РукӀуна дараби унтарасе кьолел унти хӀехьезе, бигьалъи бачӀинабизе, гьеб ракӀалдаса инабулел. ГӀемерисел гьел хӀалтӀизарула квешаб унтиялъ унтаразе. Гьеб тайпа дарабазул бокьарав чиясе ричуларо, росизе кӀоларо. Амма руго хасал росизе рес бугел, правительствоялъги гьукъичӀел дараби. Гьел чанго батӀиялги росун, батӀи-батӀиял хӀалтӀабиги гьезда тӀад гьарун, жидеего настроение бахине хӀалтӀизабун бажарулелги руго. ГӀемерисе гьел наркотикал, наркотический препаратал гьел гьоркьоб бугел гьединал жал хӀалтӀизарулел лъимал чан сон барал лъимал кколел? Ну, гьел, да, чӀахӀи классазул лъималазул рукӀуна, гьаб гӀемерисе адреналиновый гьал напитки рукӀунарищ, нилъер гьал чӀере, банкаги жо, энергетический гьал напитки руго гъолги, гъолъулги гьаб мимолётный гъоб жо букӀуна гъолъул, ну, действие бахинули, гьал цо дагьа энергия бачӀинула, такой, цо гъира бачӀинула, жин цо энергичность бачӀинула гъолъ, цо какой-то движениялъ тӀун чи. Ну, гъоб букӀуна гъолъул определённый заманалъ, 10, 15 минуталъ действиеги, ну, хадуб гъоб жо, ну, хадур начинается последствия, потом обратно организм вот это требует. Гъол рукӀуна гӀемерисе гӀолохъаби рукӀуна гъол, даже старшеклассникал, гъос тӀаса араги, рикӀкӀада гьаниб нухалъ къватӀи гӀемер бихьула гъоб, дебан гьаб, в основном гьаб букӀун молодёжь машиналъ къватӀи рахъун бихьула, гӀемерисе гьеб букӀун хьвагӀулеги, гьеб гӀолиалги. Гьаб гӀисиназул рукӀун гьаб, лъидани бихьулари жо гьоларелъул гьал таблеткаги, гьаб сунтӀги буго да гӀисинаб поколениелъул, гьаб жо гьоржо. Ну, а так, конопля букӀа, марихуана букӀа, гьаб кӀуди, гьаб жо, гьаб растительный, гьаб жо, гъол гьедин кодоб бацун машинал, хӀалтӀухъац проект, гьун ккур, гъоб бекьараб бугеб лъан, нилъер гъоркь участкал, гъоб Харахинский, Гацатинский участкал санал, икӀил гьаб материал, гъос тӀаги гьола гьаб, гъоб кустарникал рахъун, кодоб батун, машиналда батун, гъолъи дагь гӀемер жо къваригӀунаро, гъоб батар дозал рекъон, гьединан гьола гъозина. Гьединал чагӀатӀас штрафищ лъоли яги гъози дагьа къвакӀарайищ букӀуни къанун? Гъоб уголовное дело гьол гьаб, гъолъул бихьизор, законалъ бихьизор гьаб дозал цӀикӀкӀар жо кодоб батани, гъози бихьизабун уголовное дело. Ну, ТӀоцесин хоб гьалла гьамлъиц бицуни, гӀур хӀадарги кодоб батичӀон жоги ара хоб, мени тяжкий хоб, преступление гъотлъи унаха, штраф къотӀун тезги гьолаха. Ну, гъоб цо повторяться-ги гьоли уже цо нух ккун, кӀиго нух ккун, гъоб систематически гъоб хӀалтӀизулев чи вадрак, к нему, конечно, уже более строгое наказание. Киназего балъголъи гуро, гьал сигареталги, алкогольги, гьебги гъоб наркотический препараталда гьоркьоб унти. Гьезда сверухъ щиб гьабулеб нуца районалда? Ну, нижеца киназе районалда бугеб гъоб гьанже обратно гъого табачный изделие, гъого алкогольги продавать гьазе гьукъун буго. Даже лъималазе после 10, да, къватӀиргицин унари, зимний, летний вариант рукӀана гъол от 10 до 11 заманги чӀезун, лъимал къватӀир рукӀинчӀун рукӀина. А гьанже гъоб даже после 18 лет букӀана нилъер гъоб алкоголь боси тукат гъерун, даже гьанже нилъер «Трезвая Россия» гъоб жо гъозги гъоб требовать гьолев гьанже до 21 лет дома гъоб жо гьолев буха, гьеб биччачӀун тезил молодёжь гьаракь боси жо закон продвигать гьезулъ му, ну, по сей день гъоб жиги бахъунечӀо ходина закон, ну, лъималазул кинис гъоб жо гьунаниги, гъол доступ гъолтӀе кигӀан хадуб чӀаниги хутӀулеб. Ну, нилъер ани гьедина лицензияги буго, гьанже цо-цо кӀи-кӀи токин гурун гьаракь бичул жо лъикӀ хутӀулеб. Ну, табачный изделие гъолъул доступ бугоха. Обратно гъолго родительзаца витӀанил, гьадин витӀанил, гьадин витӀанил, гъолтӀе доступ гьечӀун хутӀулечӀо лъималаз. Ну, гъозда лъазабун букӀуна, гъол лъималазухъин совершеннолетнийзухъ цогидазухъ сигаретал кьугин уже цена. Гьанчи гьел аптекалазул бицанани, аптекалазда босизе рес буго лъималаца цогидал дарабиха, россе бегьулел дараби, гъозги журазарунги гьабизе рес буго наркотический препарат. Гьанчи гьагъаб щибун лъалеб гьагъа лъимер наркотический состояниялда букӀин, кин бичӀчӀулеб, кинал симптомал рукӀунели лъалеб? Ну, гъоб чисто гьагъаб момент, гьагъаб моменталда гьаб лъимер гъоб состояние бугех, гъоз гъоб кӀудизе гьечӀун, гъоб, конечно, да, цо подвижный образ жизни бугеб лъимер лъачӀун хутӀизе бегьула гъоб. А так подозрительный гъол нилъер кругал ругел лъимал гъоб жо, гъозул гъол нилъер препараталги кинал жо медицинский центр гъол врачиниги рачун, анализ кровиги гьун, гъоб городалда гьарун гьоло гъоб водительсул подозрение гъоб жо, ну, лъималазул такой необходимость гъолъул гьаязеги гъодин жоги букӀунаро лъималазул. Гъоб, а так цӀикӀкӀун нагагь гъоб лъималазе цӀикӀкӀа бокьани кӀуди чисти гъолъул передозировка ккан хадуб, гъоб совсем опасный жо. Были случаи, нилъер Дагъистаналда рукӀана, даже росас жиндир хъизан лъимал чӀвара. Гъо радал вахъун йиго, верун, верул хӀорил лъумал. ЧӀвана толего, жиндаго бичӀчӀулечӀо, щиб ккара-ккара. Цо-цо гьагъадин гӀанта-гӀанта жал гьол цогиял, шагьра бакьулъги рахъун, город бакьулъги рахъун бугищинаб ретӀел, яс батӀалъи гьечӀо, вас батӀалъи гьечӀо, цӀер гӀанин тӀаса ретӀелги рахъун, рекерахъ диб ратуйлого. Гьагъадина бетӀер сверара стадиялдаса уйн нугъ жодода буги, хадув вегьинегӀан щиб жо гьело гарвицин лъалари, состояниялда ккезе вугило хогъоз. Гьанже гьелъул бицун юкӀа гьоркьилан лъазе, нилъер гьанир районалда цони случай ккараби гьединаб, цӀогь букӀаниха, кинаб букӀани гьединаб гьесиб цӀунеги? Не, гьединаб тяжёлый гъоб жоялда ккара, преступлениялда ккара гьединаб жал, нилъер основном гьеб машиналда проверка гьорехъ, рейдал гьолехъ, операция «Мак» букӀана 90-е годы, гъоб санал букӀана гъоб операция. КӀиго стадия букӀун. Гъоб заманалда гьал кустарникал рекьун хурзабахъ ратун. Гьале гьагъадин жал руги руго, ну, тяжёлый формалда гьединанан цо цӀакъго тяжкий преступление совершать гьор гьедин жал гьечӀо, ну, всё равно кинаб букӀани щиб гъоб, гьеб гьали анкьго-микьго уголовное дело по этой линии, хлоб правоохранительный органцин дело возбудить хутӀулей гьечӀо. Гьаб ахираб заманалда жаниб гӀолохъабазда гьоркьоб цӀар рагӀараб наркотический препарат ккола насвай. РачӀа тӀоцебесеб иргалда сундул гьеб гьабулебали хал гьабизе. Насвай гьабула гӀанкӀудул ва варанидал гъизалъул. Жеги гьеб гьабулез барахщин тун, гьоркьобе гьабула никотин ва цоги батӀи-батӀиял препаратал, гьелде ругьунлъизе рукӀиналъе. ТӀоцебе гьеб хӀалтӀизабулесда ракӀалда ккезе рес буго, щиб дие алъ квешаб гьабилеб, кеп гьаби гурогоян. ГӀамал-хасият хисизабула, психика хвезабула, тӀул ва почкаби унтизарула, ракӀалда щибниги чӀоларо гьеб хӀалтӀизабулезул. КӀалалда жани унтарал бакӀал гӀемерлъула ва гьеб квешаб унтиялде сверула. кванирукъун тула, батӀи-батӀиял инфекциял цӀикӀкӀуна ва чорхолъе паразитал лъугьуна. Насваялъ чорхолъе лъугьинарулелщинал унтаби рикӀкӀун хӀалкӀоларо. ГӀолохъанаб гӀелалда лъазе ккола дагьаб заманаялъ щолеб кепалъухъ жидерго къаркъала ва сахлъи гӀумруялъго сах гьабизе кӀоларого захӀматаб хӀалалъ букӀине бегьулеблъи. Ну, гьанже аптекадаги дугьаргьарун, босул таблеткаги руго, гъо молодежь хӀалихьизилан босул. Бищун жакъа къоялда жани молодежьлъи гьаб жо гьор жо буго, насвай он, наркотик гьеб жо буго, нилъер молодежьалда цӀакъ орголиги ккезун, цӀакъ чорокаб айл хилеш, илда айл препарат хилеш, эл щижу айл чорокаб жо буго гьеб жо. Гьеб бачӀуну, Средний Азиялсан бачӀун эмирисани. Гьанже цӀакъго городалда вукӀан цо дагьаб распространяться, нилъер аниги цо-цо лъималазухъе, школьниказухъе щун батун букӀана гьеб. Гьанже гьаз сун хӀалтӀизолиго буго гъодинабго, насвай гьадинанан мацӀалда гъоркь бали, гьедин цо гӀанта-гӀанта жалилан гьайз лъугьун буго гьеб. Цо гьелда хурхун духовенстволъул чагӀиги рачун ун букӀана гьеб хӀалтӀи гьабизе. Ну, щижу гьаб насвай он хадуб интерес ккезе бегьула гъолъул, жанги чияс лъаларо гьаб буго, гашёный известь буго гьалда гъорлъ, птичий помет буго гьалда гъорлъ, табачный пыль буго гьалда гъорлъ. Всякие растительные масладаги буцун, шарикал гӀажалги гьун, мацӀалда гъорлъун, гьалеб жо хӀалтӀизолиюха молодежь. Ну, гьелъул последствиялъул пикриго гьолечӀо, гъолъ лъугьинолев язвай, даже кӀалалда, мацӀалда гъоркь, слизистый оболочка багьизе гьун, гъолтӀас хадуб онкологиялда гъов сверулев. Гъолда гъоркьего свинец, цинк, гьадин тяжёлые металлы, которые могут, которые не выводятся, гьадин бигьахъо, хасго молодой организм лъугьиназе гьула бесплодие. Гъодина жолъул пикри гайчӀун, гӀолохъаца хӀалбихьизилан хӀалтӀизул хадуб гъолъул лъугьуна независимостьги, гъолде привыкать ккола, и организм начинает его требовать. Бищун жо гьур. Ну, руго таблеткаги, ялги гъозда цӀаралги ай, цоги жо ай, бокьбечӀо гъол, молодежь интерес ккола гъодина алкарахъ. Жанги гъол аптекалда ун росун, цо гъодина, хотя аптекалдаги гин долъазун букӀун, гъол лечить бегьулариги, гъол предупредить вукӀун. Гъол эвел-инсуц босири тӀанил онги, гъодин махсарди ккола, гъол къваригӀар жо жодего балагьиз гарун лъималги батӀи-батӀи канал ратун ургъун махсарди кколи гьадин къайдалъ, ну, как-то доступ щвечӀунги хутӀулечӀо гъозухъ, океан хадуб чӀанани. Ну, гъодин хӀалтӀи гьайс ккола постоянно гъозда хурал бичӀчӀи-тӀелъул лъималазул, особенно школалда. Гьанчи ахиралдаги, ХӀамид МухӀаммадович, гьоркьинагъа, щиб абилеб букӀараб цо эбел-инсуда, лъималдехун гьагъа эбел-инсуца щибине бицине кколеб, гьанчи подростковый возраст бугеб, гьа цӀакъго захӀматал рукӀуна лъимал, жо бичӀчӀуларо рукӀуна лъимал. Гьал кин гъозда гъоб бичӀчӀизабилеб, эбел-инсудехун кӀалъай букӀин бугеб? Ну, дие гьез бокьараб жо буго, родительзабазда лъиениги бокьуларо, дун вукӀа батӀиял, вукӀа батӀалъи жидерго лъимал квешал ругин, яги наркотик хӀалтӀизабулел ругин, яги сунтӀ букӀа, насвай букӀа, цогиги гьал хурхун гьагъадин жо бугин, дир вас хӀалтӀизабулилан айз лъиениги бокьуларо. Бищун квеш жо гъолъул гъоб, рокъой щварахъ, школалъ лъимал рачӀарахъ, цо ретӀел бахъараб гъозул жанир раккун проверить гьайс ккола, батиларилан тезе гьуларо гьехала, цо махӀ сунтӀун гъосул карманалде раккун, хасго гьаб переходной возрасталда гъоб киназего лъимал цо цадахъ вугес гьолихьарахъ гьабизе бокьула гъоб. Гьехала, цо кӀал жо гъоза бихьун чороклъун вихьарахъ, хасго гьаб сунтӀулъул букӀун неприятный тӀугьил, желтоватый, зеленоватый цвет букӀун гъолъула гьаб насвай вугониги, гьеб сунтӀ хӀалтӀизабулин подозрительный жо батун хадуб гъоб жо гьун цӀехезе. Гъози жодоца гъоб жо гьорахъ, гьанже кинаца гъози гӀадлу гьун, жо гьун, гьайзе лъугьун, хасго эбелал инсудагицин бицинчӀун лъугьун жалго гӀадлу гьайзе жон. Ну, гъоб уже гъозухъ гӀенеккул, лъимер ругун лъикӀ вугоха, гъоз бицар жоги бичӀчӀи-тӀелъул хӀалтӀиги гьун, родительзаб кӀвечӀо. Ну, если он систематически эбел гъобги бицун, инсудаги бицинчӀун, яги инсудалъани инсухъ гӀенеккичӀогун, эбелалъухъ гӀенеккичӀогун, гьаб жол лъимер ругьунлъулев вугони, это уже независимость лъугьун организм. Гьединлъидал гъолде уже комиссиялъул чагӀи рукӀа, жир комиссиялъул чагӀи рукӀа, гъогу правоохранитель букӀа, комиссия по несовершеннолетним букӀа, уже цогиги чагӀи привлекать гьайс ккола, пока цӀикӀкӀун далеко ине гьан течӀогунха. Гъоб родительзази бокьулечӀо гъоб бициниги жо гьайзе, гъоб школалдагицини, учительзацаги, родительский собраниялдагицини гъоб замечание гьайзизе, гъозигицини гъоб жо гьун букӀун буго, жодор вас гурун тӀокӀ чи иш гьечӀи, гьас кидаго гьовищ вукӀуни, додинищ вукӀуни, он гъоб гьагъал цо дагьа цо къам вукӀуни гьаб, небоскреб гъоб къватӀиги бахъизе, ахӀи-хӀурги гьайзе, гъоб лъимада тӀагъур, гъослъил, гъосул дальше большеги гъоб школа суризе гуроха цел. Цел буго заманалда гьагъаб лъимер нилъецаго гьалда спасать гьай. ХӀамид МухӀаммадович, дуе баркала буго ниж заманги батун тӀаде къаларалъухъ. Баркала нужееги, гьабулдан нилъеги. Наркотикал, насвай, героин, анаша, наркотическиял препаратал рикӀкӀун лъугӀуларо ва къо бахъанан гьел нилъер пачалихъалда цӀилъулелги руго батӀи-батӀиял цӀарал ва свойстваби ругел. Гьел киналго руго нилъер халкъ лъугӀиялъе ва унтиялъе ругел. ЦӀуне нужерго сахлъи, гӀадамаллъун рукӀа. Эбел-инсуде буго гьари лъималазухъ хал гьабе, портфелалъухъ, парталалъухъ. ГӀодор чӀун берцинго бичӀчӀизабе, интернет бугелъул гьелдаса бихьизабе кинаб хӀалалде гьелъ ккезарулелани. Нужехъ гӀенеккулел гьечӀонани, гӀенеккулезда абе малъиян. РакӀалда букӀа, хехго лъугӀизабунани гьеб, бигьаяб букӀин. Гьалеха, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее баларалъухъ баркала, сахлъиялда ва рохалида таги, хӀурматиял ракьцоял.